Quarter final hita e, Tengia le Kamaji. First round of Tengia le Kamaji. Thingpel le Tuivoiang chu, Thingpel in goal zone a nei ta. Abo. Hei ha. 6-0 in ani sabe. Sorry, 6-1. First round of semi-final, Thingpel versus Tuivoiang chu, Thingpel Quarter hung sao lou mo. Goal. Quarter point ni ni na, ni ni a kipe sang na. Point li li na, ang kipe ding. Sorry, semi a chu na, mi point li ang kitan ding na. Point la chu point li ang kipe ding. Second round of semi-final, ground pi a hung ngai hin. Venu om thei leu vin. Ball hung che jing na, i keu kha le, eima mo na na. Ground pi a kichu mo. Kanan. Wow, wow, wow. Ball free kick ta ve. Kisau, kisau chila. Nang pen. Au te lo le, pi ma do. Hi la wa la cha la ne, a the ma do. Semi final, ground pi a kichim ni ma bana. Insung FC le Kumnoi FC, got sam dingin request, kimna le hetsahna hung kini, hung kibol e. Kichip jong among cheh cheh jengin. Player hung thim cheh, thim cheh jeng uvin. Nami, nami. Sei chila. Phong bo ve. Kholanga Kanan te le Humlin ho, Kanan ten chai te. Kanan ten jo dan hi. Chichu le, Tingkia le, Kamaji. Tingkia ji, Kamaji tu. Goal! Anal sa sa na. Hello. Second round. Hey, chong kisam lu. Ground we are leading in. Hey, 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 hey. Player ho, player ho, lungset tah in. Judge pa chu. Cho gul, hen lou pi ni tia. Ta te hen lou pi. Final decision ahi jin. Judge. Ni la sung tu na ve ba, ju gong ju lai. Na ti lou na. Player ho. Kang kang kichim uvin lang. Oi kang kichim uvin. Football kiti hi discipline ahi. Ngel na ta lu tu na. The best discipline lies on football kiti ahin. First round of semi-final round bia ani kichim chu Homeland FC le Kanan FC ahin. Kanan AFC goal thum le ni in ana jou tai. Ground bia kichim ding. Insung FC le Khumlei FC. Na lu mai tam. Tuan na ka. Okay, thank you. Tu hin ground bia hin. Second round semi final. Insung FC le Khumlei FC kichim jing lai tu a chu. Ani kichim pan e. Semi final. Second round semi final. Ground one a hi kisei kon ahi tai. Mol le la hu ma pa. Lungset tah in. Kang kang kichim mai te, kang kang in. Koi chang in ko be. I gam in lo ham, Malaysia gam in. Wakat, wakat. Hang kit te Kanan ho. I bu pi na hi. Ka zo de. Ka zo de. Na basa ka mu na chu. I bu pi na mu hi. Ka khot pi nga hi la nga le. I gam hi lo ham. Ina mu hi lo ham. I gam hi lo ham. Okay, player ho lungset tah in come down. Malaysia ho gam hi. Calm down. Ha, chimin kichim u hitin kitong kapoi te player ho. Che, goal ni, goal tung ya. Goal ni, goal tung ya. Cho, matang ti lo ki. Hello, chu ta thu thu sa lo na to lungset ta na, che hi. Khat le khat, galjam na ga kibol lou, ngailut tah a kibol hin le. Hello, chu ta thu mong ni ba ru na to lungset ta. Dal ve re. Tua hi, Ground 1 le Ground B a hi second round semi final kichep lai tah in, akichep ho jong athim thei lou ve. Anal thei lou in. Ka gel gel le World Cup hi, Malaysia a Utung, Utung. Sorry na. Hung che ding ka tahsan e. Cha ti chu la. Cha, cha ti. Cha ti chu la. Ting ya un. Cha ti chu la. Anom in. Koi, koi. Koi World Cup, koi Champions League. Goal! Goal! Ana ve ve. Oh! Goal nal tah chu. Ve ve. Ani khum kit tauve. Thingkai in goal nal tah khat ani khum kit tauve. Keeper pa in nengcha in jucha mat banga mat gon ahile ana mal pit jep in athim mo ahipon amat peh thu ahi. Kai, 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 puna, puna. Player ho jong athim thei lheh uve. Ken hitia Malaysia eiho, eimi ho, bolpeh thim tahtah um dingin ka tahsan lou ahi. Kap tang. Player ho ground sunga final decision chu judge pa hijengin, hijeh in judge pa respect tah in bol ding pen kipe nom e. Ha, chinin kichim u tin, kengso, khutso vang, bol bol te, te ha. Utung, tung nim tang na, utung na, happy na to. Lenpu ho lo chi ta mo. Tuni TKS in first time ever a dinga futsal tournament kibolna ahin. Technical issues in arrangement hihen, thil dang dang hijongle, amasapen ahi jeh in, ilungkim louna um ahi jongle, ina hethem ding. Aban phat le, asang phat le. TKS group ma hu. Hichea hu. Aiyo! Hello. Feedback hoitah tah in pe uva. Ajeh chu TKS kiti hi. Hello. Hello. TKS hi. Hello. Hello. TKS hi kani tuma hipon. Ibon changa hin. Ijeh a i khosa tah ngailut nei ta. I group sung uva feedback hoitah tah in pe uva. Dingin i kitun uve. Player ho jong future a ichan game khat na hung kichimdoh ding tamtah i um uvin. Avet hoi lheh in, avet nop lheh in. Nangho kichep hoi jin. Pam langa ve ho jong thanom pah in, akivena nom chom ve jin. Hijeh hin chusanga hoi cheh cheh a kichep diu. Ikiti na ve. Sir Honeo ka jopa. Office. Office. Ka jopa, Sir Honeo. To, to. Nang sa kyo ka kipa yo ye. Office bearer langa hung dingin request kahin bol e, ka jo. Voi le na team, lal le jong le chun. Tuni, Club hihen, khu. Hello. Club hihen, khu vaisa hijongle, tuni TKIC tournament a pan hung la ho jouse. Nabonchauva chunga kipa umin. TKIC support nau ahin. Ngadal mama. Hijeh hin, khonung khoma jong le. Hitia hi, pan hung la jing dingin. Bolung kham pe mi kham. Ami pha nga. Bolung nung dal lo. Six round a, six round a kila jong, semi final kai lou lou jong, athim mo nei pouvin. Ajeh chu mi ni kichep le, mi khat chun goal jona nei ding mong ti chu ahi jeh in, athim mo nei pouvin. Aban phat le chang a hoi jo le pha jo a. Hung kiham bol a hung kichen kit dingin, avel vel in request kibol uve. Malaysia hi mi hausa tohna gam ahin, na phat mang tamtah te ho nahin peuva, hilai muna TKIC neilut jal a, team nahin kisem uva, nang kichim u hi, na jo, na jo lou, athupi pon. TKIC in. Boinu. TKIC neilut jal a, pan nang lou ahi ti. Ijat isa chu ke. Ngai de mo na. Ayo, ayo, ayo. Mi, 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 mi. Hello. Hello. Wala, kidi ko. Wala, hichi to. Pat sa nung. Hello. Plastic ho, tui bottle ho, kuva tui ho, dustbin sunga pai u te, lungset a toh. Hello. Nale. Kamayi le, Tingkaya. Kamayi hon jou tai. Chip le, khat in jou ding mong ahin. Na thim thei mama jing na ve. Akho pon, akho nai sai poi. Ama a chu tha ti kan chang poi. Asong kholu, soi song muam he. Ata da chu la. Asong kholu, soi song muam lou pi. Thank you, sir. Thank you very much. Seimilun, ni ne la ding isa mo. Hoi ta na to, na to le, na mel ja ka to diam. Kirat bo, ka nunga pa. Seimilun. Mi ja chi ta bo lung pe a lai na na. Sum jong hello, ku chi. Tuchun second round of semi final. Nang tu tang. Khat ve. Hang tong o. Kun la na lai. Bo, ka pu ngam sei le, ka pu ne ko ki ba lo, na tu pa. Kun la na lai. Pu. Angu. Thao de dun pi bo lung piam. Thang kule jong pi ne ham gong che che. Okay. Announcement. Ground 2 a kichen match hung kichai chai le. Ama ma khua, lama, kan min pha ho, team leader ham, coach ham, manager ham, hila office bearer muna hi, akin thei pena nang ding din, an kigong jing uve. Injo khat le, washroom a nom ham, ahilou le, thikhat na bou ham khat pet hile chun boi ding ahi jeh in, ana kisong pei pei uvin. After 5 minutes jou le, tua first round in second round, semi final round, winners team ho, manager ham, coach ham, leader ham khat chun, hilang muna hi after 5 minutes jou le, nang kou diu ahi jeh in, gotcha anang jong ding din, tuna le cha nang kini. Tansi ho ngi. Oh, oh. Ka chut kha chu la. Hey, nu te ho, nu ngai jat ta ma, nu ho na bol mong mong jong. Ho lo pi chu. Ti dam na chu mem, ti dam na chu mem, bol tao, ha, bol, bol tao. Go sang nu ma ma pal chu ke. Han mong mong. Jong, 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 pe lo na. Kanan, Kanan AFC le People FC. Kanan AFC le People FC, FC ground muna, ana lut tadi. Hello.